Aji de tyre kinise de. Dada, notun tyre loise? Oi to. Manufacture date saise na sa nai? Tyre la bi manufacturing date thake ni? Oi to, tyre te bi manufacture date thake. Hat, misa misi kotha nokoi. Hosa bi koi ase to dada, tyre te manufacture date thake. Hat, misa misi kotha nokoi. Tyre kina time te manufacturing date janibole lage. Apni khan huna tu thik ase, manufacturing date tu janibole lage. Etu kinika tyre te sabole lage, kinika janibo, moi etu apni khan ke etia share kuri ase. Apni khan etu video te sabi, aru najana manu khan bishi thakibo, morom kuri na apni khan tahan logot bi etu share kuri dibi de. Moi etia apni khan ke manufacturing date kina sabole lage, etia share kuri ase moi. Yate tyres khan, etu sal, ja sal, ja sal la tyres khan bi thake. Apni khan kina check kuribole lage. Yate sabi 35/23 likhi kena ami khan dikhi ase. To 35 means 35 weeks te bana la ase. Ekta month te charta weeks thake. Kunba te toh pasta bi thake. Etu mane roughly he calculate kuru de. 35 means yate ekta week la hisab te saise koile, etu August, September enia te bana la tyres ase. And 2023 sal te bana laga, etu sal te bana la tyre ase. Etu denote kuri ase yate para de, manufacturing ami khan enia sabole lage. 23 means etu sal, 2023, 35 means 35 weeks te bana la ase. Yate sabi 45/21 likhi kena ase. To ami khan tyre kina time te enia purana tyres khan nikinile bhal. Kile mane tyres laga bi, rubber laga bi wear and tear laga time ekta thake. To sob saman la purana hoi jaise koile wear and tear la time thake na. Enika nishina tyres, rubber laga bi thake. To 45 means etu 45 weeks te bana la ase. That means etu ini roughly ami khan calculate kurise koile, November yate ulabole pare de, apni khan calculate thik para kuri sabi. 2021 sal te bana la sabi, etu 2 sal purana tyres ase. Aru yate sabi 52/22, etu ja sal December te bana la tyre hobo etu. Ja sal 2022 la ase. 1 sal purana tyre khan loi ase koile eku nohoi. Hoile bi apni khan para toh 2 sal, 3 sal purana tyres khan nikinibi. Etu apni khan para toh manufacturing date tu check kuribi de koi kena moi etu apni khan ke etu video para share kuri ase. Bishi important ase de, etu apni khan galti nokuribi. Poisa di ase, enika hisab te apni khan tyres bi kinibi de koi kena moi etu apni khan ke request kuri ase. To moi etia apni khan ke manufacturing date kina sabole lage, ami share kuri dise. Apni khan bi etu video sa tu ini sai kena narakhibi. Najana manu bishi ase de, aro moi misa koa nai, bishi manu ase enika sabole najane. Etu karne moi etu video banai ase, apni khan share kuri dibi families, friends khan logote. Manufacturing date sabole kile important ase koile, ami khan 2 sal, 3 sal purana tyre khan kinise koile tu lasting nohobo. Rubber laga bi wear and tear laga time thake de. Maximum quality opor te thake, apni ki tyre brand ki la kini ase. Kunba toh 5 sal thake, kunba 6 sal, 7 sal enika khan thake. Ekta ini moi roughly koi ase apni khan ke. Enika nishina ami khan 2 sal purana tyre kinise koile poisa 3000, 4000 dibo. Purana manufacturing date la tyre kinise koile ami khan karne bishi loksan ase aru lasting bi nohobo. Etu karne tyre kina time te hodai manufacturing date sabi, etu bishi te tyre tu kinibi de koi kena moi etu video para apni khan ke share kuri ase. That's all with the video. Thank you so much for watching this video.